Miriam dwi'n dod o Bae Colwyn a dwi'n astudio astudiaethau arddangosfa yn Lerpwl. Mae Lerpwl yn rwla rili dda. Unrhyw beth i wneud efo'r celfyddydau, drama, bob dim. Dyma'r lle mae yna fwyaf o oriela tu allan i Llundain. Mae yna bob math o bethau newydd yn digwydd drwy'r amser, a gan bod o'n rwla eitha industrial, mae yna lot o hen weithdai a pethau fel lle mae yna bob math o prosiectau newydd yn digwydd drwy'r amser. Nath y prosiect Sgaws ddechrau yn Tŷ Nain y Taid yn edrych trwy lluniau, a mae lot o hanes teulu ni yn Cymru, Lerpwl. Ond yna lot o ryw hen luniau o fy hen nain, fy hen nain. So pan nes I fynd I weld am fwy o luniau, fwy o wybodaeth yn Lerpwl ei hun, doedd na'm lot o'n i'n gallu ffeindio allan ar wahân i'r strydoedd ei hunan, buildings, y capeli, ond doedd na ddim lot I wneud hefo y pobl, y cymuned ei hun. Felly, syniad y prosiect oedd jyst hynna, ffeindio'r lluniau, a wedyn arddangos nhw mewn arddangosfa. Oedd yr arddangosfa yn wych, ges I lot o help gan pawb, ddim jyst yng Nghymru, ddim jyst yn Lerpwl, ond ar draws y byd. Oedd 'na pobl yn gyrru gwybodaeth I fi, gyrru lluniau I fi o Awstralia hyd yn oed. O'n I actually di bod yn rhan o grŵp ar Facebook sef Rhwydwaith Menywod Cymru, felly nes I meddwl, wel, dyna lle gorau I ddechrau. So ges I lot allan ohono fo, oedd pawb yn hynod o supportive a oedd gen pawb lot o interest hefyd, a oedd hynna yn nath o mynd â fi ymlaen a neu fi isio cario ymlaen efo'r prosiect. Mae holl waith fi ar gael ar fy Instagram Mimlois, a wedyn fydd unrhyw beth arall dwi'n rhoi I fyny I gyd ar fan'na, a fydd yna links I bob dim fyddai'n neud yn y dyfodol.